Так, я в эфире. Ассаламу алейкум, суьйре дика йойла массеран. Тахана 26-гӀа сентябрь бу, 2021-гӀа шо. Шуьца Реалити канал тӀе Орци Аслан. Марша догӀийла шадерш. Всех друзей своих, не чеченцев, которые тут, также всех приветствую. Довиле, Гендриус, кто у нас ещё? Абрамс, по-моему, тоже. Всех приветствую. Сегодня стрим на чеченском языке, поэтому будем говорить на чеченском. Ва алейкум ассалам, ЧӀино, марша вогӀийла. Грет Грот, марша хьо вогӀийла, Ури Ури, ва алейкум ассалам. Ша массаьрга салам, маршалла ду шуьга, вежарий, йижарий. Так, Нохчи Нох, ва алейкум салам. Так, так, так. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Тахана вай свободная тема ю, если шаьш луш долу хаттарна сайна хуучу агӀор жоп дала хьожур ву, Дала мукъ лахь. Делера салам маршалла хуьлда, ЧӀино. Вига ду салам маршалла. Так, Довиле, добрый вечер всем, всё будет Ичкерия. Довиле, спасибо, обязательно, всё будет Ичкерия. Так, давайте подождём, пока все соберутся. Так, со звуком у нас всё нормально, я так полагаю. Претензий не вижу. Жалобы не поступают, значит, всё нормально. Со звуком, то есть. Так, Хьамзат Гилаев, ва алейкум ассалам, Хьамзат, марша вогӀийла хьо. Так, звук, картинка дика ю боху. Привет всем. Волбой. Привет, Волбой. У нас на чеченском языке стрим, если что, не обессудьте, друзья. По воскресеньям, один раз в неделю, исчезающий чеченский язык надо как-нибудь пробовать развивать. Поэтому будем говорить на чеченском. Так. Тамашийна хӀун дуй, бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, дӀадуьйлур ду-кх вай тӀаккха, Дала мукъ лахь. Дала пайдехь йойла вай деш дерг а, вай лелош дерг а, вай къомана а, вай махкана а. Тамашийна хӀун дуй, оцу гӀаскхашна тӀе болх беш болу нах, царна тӀера дӀаволалой со. ГӀаскхашна тӀе болх беш болу нах, и гӀаскхий цхьацца болчарна ца бойзуш, дикка ца бойзуш. Амма долу хӀума цу юкъе вахана лелача хаа ма хаьа. ХӀинца Ӏедал юкъахь берш, Ӏедал ду бохуш Ӏаш берш шаьш буй цара. И шайн мотт-хӀаллакбеш берш бу церан. Къам сийсаздоккхуш ду, хьалха ма Дудаев волуш хенахь, Масхадов волуш хенахь, Басаев волуш хенахь, Басаев, Масхадов, Дудаев, уьш гӀо нах бу, уьш гӀо болх бан баьхкина бу нохчашна. Вай иза гӀаскхашца хир ду, гӀаскхашца чӀогӀа гӀо дийр ду аьлла. ХӀинца хӀара хада а дина, юкъатухур ма дуй кхара. Иштта дуьхьал ваьлча ма, ну, кхета мегар ду-кх цара дуьйцучунах, дуй, дикал къоман сагатдеш ма буй уьш, тӀаккха Масхадов, Дудаев гӀо бу, а хӀорш дика бу. ХӀинца уже гуш ду-кх вайн, мел дика ду, хьалха совет Ӏедал долуша, мел дика ду, гина ду-кх вайна и шадерг а. Ну, ца хаьа царна, образованный бац, Ӏилма дац цаьргахь, цхьа хӀума ца хаьа царна. И мотт дӀаболуш бу вай. Цхьа университет яц вай Нохчийчохь. Университет ю, и ЧГУ, там цхьацца ПТУ хӀумаш ю, амма цхьа дуьненна юкъера, Россияра профессорш, хьехархоша, уьш хьа а балабеш, хьоьгӀуьйтуш дац. Маьждигаш, спортзалаш. И вийнарг. И ца гуш ма вац, Кадыров вац, Даудов вац, целый мила вара, председатель парламента волу Бутылкин вуй, Магомед Даудов. Уьш ца гуш ма бац и нах. Амма шайга бохург деш, просто шайга бохург деш хьабохуш бу-кх уьш. Шайга бохург царна тӀе плевать ду-кх царна. Бара бир ду-кх царна. ХӀуъа кхунах хила лаьтташ далахь, шаьш дийна бисчахьана, шайна яа хӀума хилчахьана, шаьш Ӏийчахьана. Шу дӀадойр ма ду, шун дуьсар ду, къондаллалц дегӀар ду. Цхьанне шайн рахь тӀе кхаччалц шу, со, шадерш а дегӀар ду вай. Вай доьзалш, вай берийн бераш хӀаллакьхилла дӀадойр ма ду. 400 шарахь и ца хилийта гӀерташ, вай хӀума лардеш, вай хӀума кӀел ца дитийта гӀерташ, хьадаьккхина ма ду вай. Мотт дӀаболуш бу. Цхьа завод, цхьа фабрика яц йина. Цхьа завод, фабрика яц. Эхь ца хета. О, маьждигаш дина. Маьждигашах хӀун до, завод, фабрика ца хилча, нахана болх бан меттиг ца хилча? Маьждигаш ду-кх, цу маьждигашца пенаш-м ду хьаладоьттина. Цу чохь дерг ма дуй главнинаг. Дечиг пенаш хилча а мегаш ма дарий вайна-м. Волцунах саманный, поппар кибачках дина долу маьждигаш а мегаш ма дарий вайна. Цу чохь хьоьхуш дерг ду главнинаг. Цу чохь хьоьхуш дерг адаман дика хӀуманна дуй иза, я Россиян дика хӀуманна дуй, ФСБ-н дика хӀуманна дуй. И хӀума ду цигахь къастадан дезаш дерг. Кхара юьйцурш тамашийна нах бу-кх, шаьш шайна, шаьш хӀаллакьхилла ца Ӏаш, шаьш дакъа къазбойлуш, цӀе а яйна, церан шадерг а хилла царна. И тӀаккха а дуьйцург шаьш шайчунна тӀера ца бовлуш, шайн доьзалан, шайн тӀаьхьенан шаьш деш дерг гуш бац уьш. Доккха хӀума ду. Так, йиша шу комментареш. Активный дойла шу. Владимир Рабинович, салам, спасибо. Так, зависло. Павел, и правда, что за каждый подобный комментарий вы получаете по рублю? Так, ассаламу алейкум, Аслан, Дала Ӏалаш войла, ва алейкум ассалам. Ханзама вор. Ва алейкум ассалам. Дела реза хуйла, массо а дойла вай, Дала Ӏалаш. Амин, я Аллах. Так. Марша вогӀийла, Аслан, и все остальные. Делера салам, маршалла хуйла, Деди, хьо а йогӀийла, марша. Они получают 30 копеек. Марша йогӀийла, Леди. БогӀу чӀинос. Павел Щербаковс боху. Павел Щербаков. У нас стрим на чеченском, хьо нохчи вала. Нохчи мотт дуьйцур бу. Цундела ахь яздеш дерг ас дуьйцур дац, нохчи маттахь дуьйцуш дерг. ХӀунда аьлча ахь хаьттинарг соьга, и кхетар вац кхин нохчи вацахь. Цундела Павел Щербаков нохчи цӀе яц, ну, хӀуъа язма йой, чохь. Ӏедал хийца ца дала йиш яц. Ӏедала ма хийцалур ду, Ӏедала ма Кадырова дӀавоккхур ву. Кадырова хӀума вац шуна. Кадырова вуьтур ву Путин мел ву. Путина ма вац, жима вац Путин. Воккха а ву, кхин а ду. Дика шен система Кадыровс дӀахӀоттича, Путин дӀаваьлча, цхьана юкъахь вита мега Кадыров. Амма Путин санна верг вагӀахь, мелла кхин курс ерг вагӀахь, любой хьавеанарг, муьлхха а хьавеанарг, керла тӀевеана волу президент, цо хьалха хилла волу президенти некъ дӀагӀур бац шуна. Цо хьалха хилла волу президенто дуккха преступленеш йина, цо дуккха криминал йина. И дӀагӀуш бац шуна цхьаммо. Цуьнан царна цхьаьна нах бойуш лелларг вуй, цо шадерг веллачунна тӀе а тотти, велла президентана тӀе а тотти, шен бехк бац, ша чӀогӀа цӀена ву олий, иштта дӀадуьйцуш ду шуна. Цуьнан некъа тӀера дӀаволуш ву шу. Иза кхин цхьа а гена ваца виш, Сталино динарг ду шуна. Хрущев вай цӀа даккхийтан бохуш волу. Хрущев абсолютно бакъ дац шуна, цо вай цӀа даккхийтан боху. ХӀаъ, иза хьаькамал волчу хенахь вай цӀа даккхар нисделла ду. Хьал Микоянца цӀа даккхийтиний, кхечара аьллий бохуш цхьа хӀумаш дуьйцура. Иза а бакъ дац. Кхуза Европехь хилла волу Абдурахман Авторханов ву, и цо, и цуьнца волу шина накъосто. Цхьаъ гӀалгӀа ву царех, цхьаъ Иорданера, вай нохчи ву. Цу кхаа саг тӀехьа хьалхийбойла, массо а форумашкахь, массо а конференцешкахь, массо а гӀаьскхи боху советский йохуш, цигаш лела а лела, иштта цӀа даккхийтан ду шуна вай. Кхин цхьа а бахьана дац шуна. О Западах кхийра а кхоьру шуна уьш. Цара кхара бохург до шуна, кхаьрца чӀогӀа завязкаш а ю шуна, кхаьрца до йолу юкъаметтиг ларъя а лаьа шуна царна. Цундела вай ваьш диннарг бен хир дац-кх, доцца аьлча, доцца дийцча. Иштта хӀума ду. Ӏедал хийцалур ду. Амма вайна хӀинца Ӏедал хийцадан, хӀинца кадыровский режим олуш цхьа блогер ву-кх Норвегера. Цо яздина цхьа кехат ду. Чохь гихь суна дийша ас. Россиян луьй, Россия бехке ю бо, российский иза ю бо. Кадыровский режим боху, и хӀун ду со кхеташ вац. Иза яздо. Кадыровский режим муха ю? Второй полк имени Ахмада Кадырова уже документально дӀаяздина долуш, бух болуш, и бух ца хилча, вайна массарна а хууш ду-кх нохчашна. Вай кху дуьнене кхайкхадо вай, вай чӀогӀа харцо ю, вай юьйцург, вай чӀогӀа хьийзадо дой а бохуш. Кхарна доказывать деш дохкуш ду вай, вайна хӀума доказывать дан а ца дийш, вай хууш ма ду и шадерг а. Иза Кадыровый режим а цхьа режим яц. Второй полк имени Ахмада Кадырова аьлла гой шуна тиллина цӀе? Яц и второй полк имени Ахмада Кадырова. Иза второй полк имени ФСБ ю. ТӀаккха цхьа режим яц кадыровский. Цу тӀе а таттий, гал ма довла, Ӏеха ма дайта шаьш. Уггар главныйнаг нийса акценташ дӀахӀоттаяр ду шуна. Цунах кхоьруш, чу кхуьйсуш ю шуна и разный информационный, разный вай тентак дохуш, вай гал дохуш. Муха ду хаьий шуна? ХӀинца хьаоьцур вай Масхадов. Иза нийса ву цхьана хӀуманна тӀехь. Ала хӀума дац-кх, дац, ша арабаьккхина тӀе. Ала хӀума доцуш, нийса ву-кх саг. Цунна дуьхьал арабовларш харц нах бу. Харц а бу, харцо юьйцуш а бу. Президент Масхадов вуьйцу ас, Аслан Масхадов. ТӀаккха цунна хӀун до? Цо бохуш дерг харц ду аьлла йиш яц церан. Цо гӀуш дерг, о дуьнено, о дуьнен, хӀара дуьне кхоьллинчу дуьйна да, массо а къомо, вай цхьа нохчех бен доцуш ма дац хӀара дуьне, массо а къомо лелийнарг ду маршо, бакъо, аьтто шен къоман. Дан хӀума ца хилча, тӀаккха цара хӀун до? Иза-м ГРУ тӀе болх беш вара, иза-м ФСБ тӀе болх беш вара, хӀара-м иза вара, хӀара-м иза дара. Иштта хьийзадеш, хьийзадеш, разный дуккха а хӀумаш чу кхуьйсу. ТӀаккха адам ойла еш, Масхадов, хаам хаьа цунна нийса вуй, тӀаккха кхузахь кхерам бу цунна, Масхадов нийса ву аьлча, гӀаьскхашкара кхерам бу цунна. Кху агӀо хьадуьйцуш кхин информаци ю, Масхадов нийса вац бохуш. ТӀаккха цо олу, уьш ца Ӏаш бу, уьш ца Ӏаш бу, со цхьанница вац. Иштта и деш бу, уьш дукха а бац шуна. И болх вайна тӀехь беш берш, вай иштта ша дегара кегадеш берш. Уьш дукха а бац шуна. Амма и кегадай, и питандай чӀогӀа хууш бу уьш. Цундела хӀинца Ӏедал хийца, Ӏедал цу тӀера долавелла нохчийн хаьттинчунах боху ас. Ӏедал хийца делча, вайна хийцадала хӀума дац шуна. Масала, дӀаволар цигара Кадыров. И Путин велча дӀавола иза я, иштта дӀавола иза я, ша цомгуш хуьлий дӀавола, хӀуъа хуьлий дӀаваьлла-кх иза балхара. Кхин болу кхин саг дӀахӀотто. ДӀахӀоттура цига Руслан Кутаев. ДӀахӀоттура цига кхинаг. Вайна хийцадала цхьа а разница йолуш хӀума дац шуна. Да, вай чӀогӀа ду, вай къаьхьа декар, вай нохчий ду, вай, вайна полномочияш лур ю, вай хӀун динарг ду. Масанна дуьйцур ду цара, хӀинца суна хаа а ца хаьа цара хӀун дуьйцур ду. Дагадаийтича, дуккха хӀума ду-кх царна, адам Ӏехадай, ТӀаккха просто Кадыров велча хазахетар долуш ма вуй. Ша вегга вай Нохчийчохь уже до того цо юьхьӀаьржийта деш, нах сийсаз юьхьӀаьржийта боккху цо, унижать боккху. Кадыровс беш бац шуна уьш. Цуьнан бойтуш бу уьш, ФСБ ю шуна цу тӀехь лаьттарг. Путин ву шуна лично, вай ца дезаш, Путин, Патрушев ду шуна. Цу гӀаьскхашна, валлахӀи, валлахӀи, боху, боккха дуй бу. БӀаьрга хьадаккха ма ца деза вай. Бу царна юкъахь нормальный нах. ВаллахӀи, бу-кх нормальный нах ма бу. Цхьацберш ма чу са диллина лийр болуш а ма хилла. ХӀинца суна бойзанчарна юкъахь иштта боху ас. Амма цхьа а шайна хӀума доцуш боху шуна ас. ХӀинца дерг а ца дуьйцу ас, хьалха сайн бойзан хилларш дуьйцу ас. Шайна цхьа а пайда а боцуш, просто нохчийн ларам болуш, нохчашна гӀийла йина гуш, иштта нах а бу царна юкъахь. Цундела ша волу гӀаьскхи ву ву ала йиш яц. Амма дукхах болу гӀаьскхи, подавляющее большинство, особенно из силовой структураш юкъахь, система ю и. Хьо цу юкъе вахча, хьо вацахь хила веза хьо. Массара а нохчи гӀо бу аьлча, хьо дика хила йиш яц. Цунна хьо аьркхуссур ву цу система юкъе. Цундела и хийцаделча, вайна хийцадала хӀума дац. Вай бехк боцуш тюрьма чу доьхкина къам ду вай. Бехк боцуш тюрьму народов. Олар Советский Союзехь, Россия ю кхинца иза. Жима елла кхин жима тюрьма. Цу чу доьхкина ду вай. Вайна тӀе хӀоттинарг, вайна юкъера хьаяьккхина цхьа боьха хӀума ю, надзиратель. Цо, давай, хеча а яккхий, по дорожке тӀера яккхий, водитал олу. Цунна-м тӀе дац, эхь дац цу кӀантана-м. Вообще боху ас, просто вай сийсаз деш бу уьш. Хьалха шишанца дерг, бутылкиниг олу, дӀавалол и дел. Первый хьан гучуваьлларг ву, и ву шуна шена тӀелоцуш верг иза. Цу хенахь вара Бутылкин. Вара я Демилханов, вара аша кӀант дорожки тӀехь и дитинарг. Иштта и хӀума леладо цара. ХӀун хуьлу цунах хӀинца? Кадыров дӀа а ваьккхина, кхинарг хӀоттавора цига. Ну, Демилханов, Кадыров шаберш дӀабаха безар бу. ХӀунда аьлча кадыровский дутха баьгӀарша уьш подвинуть бийр бу, байа а ца байа, там, дӀа чу боьхкина, дӀабаьгӀа кхийча бала бахийтина, Завгаев санна, хьал Танзани, Африки цхьана посол вахийтина, цхьана цхьа дийр ду цара. Вайна хийцадала хӀума дац. Вай условия содержания олу цунах, цу чохь волуш волу, цу тюрьма чохь хьан условияш гӀоле хилийта аьлла арадовла лела дацара вай. Вай дӀакхайкхеш хенахь, вай дӀахӀоттеш хенахь, кху дуьнен чохь массаьрца а цхьатерра йолуш, цхьатерра бакъонаш йолуш пачхьалкх яра вай хӀоттинарг. Кхин лахара вайна мегаш а дац, оьшуш а дац. Потому что тӀаьхьало яц цу хӀуманах. Тахана дӀахӀоттавора цига, любой хьаоьцура-кх вай, бен вац шуна. Цхьа Махмудов олура-кх вай. И Махмудов дӀа ма хӀоттавинехь, Кадыров дӀа а ваьккхина. ХӀа, всё, марша вела, Кадырова шаберш я Ямадаев вара, я Руслан Кутаев, например, боху ас. Кхин верг дӀахӀоттавора-кх оцу гӀаьскхаша цига. ДӀа ма хӀоттинехь, кадыровскийнаш дӀабегӀа, чубоьхка, там, кхидӀа важа ди шадерг хьадаьккха. Вайна хӀун хийцаделла? Вай цаьрца тӀе а вахана, юха а со россиянин ву ала деза, дезий? Со россиянин а ву, да, Дудаев нийса ца хилла, ара, хӀинца дика ду-кх. Иштта и дӀабойла а Кадырова чӀогӀа вукху хилар тхуна эр ду дуй? Дац дера. Вай условия содержания хийца гӀерташ дацара. Вай Советский Союзехь долуш хенахь, 1991-чу шарахь, Джохарсий, цуьнан накъостий вай пачхьалкх дӀахӀоттош хенахь, дӀакхайкхош хенахь, юха восстановить еш хенахь вай пачхьалкх, государственность. ГӀо Ӏаш дацара вай. Массарел а гӀо Ӏаш, массарел а дика Ӏаш дарий теша аьлла, дика Ӏаш дара, гӀаьскхи ца бийцаш дуй, Москва болу а, Питерехь болу а, кхечанхьа болу гӀаьскхи дика бохуш бара, ну, дукха болу гӀаьскхашалла а гӀолехь дара вай. ХӀунда аьлча вай къаркъанаш муьйлуш дац, алкоголикаш яц, кхин а дац, важа а дац, яхь ю, лела а хаьа, конкурентноспособный, дукха хӀума ду вай къомаца. ТӀамо дина хила мега иза, выживать дан вай Ӏамадар, кхин хӀума хила мега. Но любой къоман юкъахь вай конкурентноспособный ду, агрессивный вай ца хилчарна. Хьалха цхьа массарел лата ца гӀерташ вай. Массаьрца вай дика хилча, ваша мел чӀогӀа дика хир бу хаьа шуна вайца. Дац хьайца бегаш байта безаш, ловзавайта везаш хьо. Бегаш байта а мегар ду, хаза ба, хьо ловзавайти, и хӀумаш ца леладайтчарна. Иза вай цхьаммо леладойтуш дац, Россия лелачара ца леладойту, цхьанна а ца леладойту. Агрессия дӀаяьккхичарна вайна юкъера. Дуй ца оьшуш йолу агрессия. ТӀаккха, хӀинца дийцар волавелча, И кхин дуй вай, цхьа хӀума аьллачу хенахь, царна юкъахь, цу къоман юкъахь мегаш долу хӀума дага а доцуш олу. ХӀинца вай вовшенга олуш хенахь, хьакховде, пожалуйста, ца олу, или там спасибо, иштта атта ца олу-кх вай, хӀума дуй? Ну, вай интонаци царна кхета вай, кӀеда дуй. Ткъа нохчийн мотт ца хууш болу, цхьацца болу вай, цӀера хьабаьхкича Россияхь болу нохчаша, гӀу хӀума аьлла ца гӀерта иза, цхьа агрессивно гӀуллакх цуьнан олург. Не надо, уйди, иштта цхьа хӀума олу. А эцунна уьш мел а къаьхьа, хӀунда аьлча разный культураш ю вай. Цхьацца хӀумаш суна-м хаьа, цхьа абсолютно безобидно боху цу вай. И тӀе а хӀоьттина, цунна лийр а вуй, шеца волу хьавогӀуш волу гӀазкхий, там, кхин верг, важа верг. Но амма иштта олу-кх вай нохчаша, иштта хӀума ду. Цундела вай условия содержания хийца гӀерташ дац вай тюрьма чуьра. Вай тюрьмара арадовла гӀерташ ду. Цу тюрьмара арадовла вай ша йолу бакъо ю. Вай 226 эзар цхьа а бехк боцуш чубоьхкина нах бу. Незаконно чубоьхкина. Низамца нийса ца деш чубоьхкина, гӀаскхаш чохь бохуш, цу чохь байина, цу чохь белла, хӀинца а чохь бохуш, арабовла, арабовлаза нах бу вай цу чохь. Иштта динна вай къам а ду цу Российно чудоьллина. Дика ду, конечно, условия. Хьабоху условия содержания тюрьма чохь, дика ма е. Дера ца боху, дера боху, дукха чӀогӀа боху вай, хотя бы условия содержания е. ГӀули е. Амма и конечный цель хилла, цу тӀе доьрзур ду боху, иза бакъ дац, иза вай галдовла йиш яц. Вай дӀабелла болу мах дӀакхуьуш бу. ЦӀакъ бала безар бу шуна, вай тӀаьхьенаши, вай кхин гена довла а ца дезаш, 50 шо массаза долу дойуш ду-кх цара вай. ХӀунда аьлча 50 шо даьлча жима вайгахь потенциал хуьлу интеллектуальный. Кхиъна, короче, патриоташ а хуьлу вай, пассионарий олу цаьрга. И нах а хуьлу. ТӀаккха царна хаьа, хӀара оьшуш дара тахана, цу лечун оьшуш ма дац и, ара а ваьлла, тӀом беш, шена тӀера меженаш дӀа а оьгӀуьйтуш, шен чохь мел верг вий а вуьйш волуш верг, шена хӀума а дезаш лелаш ма вац и, тӀаьхьалонан ойла еш ву и. Шен, может, цуьнан даже доьзал бац. ТӀаьхьалонан ойла еш ву и, шен вешин бер, шен шича бер, шен къоман бер, ойла еш. Цундела хӀара дӀабелла болу мах кху меттехь тӀадам хӀотта безаш бу. Кхин дан а доцуш, шадерг идеально чекхдаьлла ду. Бух бина, паччалкх йина, яц аьлла цхьанна бакъо яц. Кхунах дерг а хӀинца точка а хӀоттабина. Кху тӀера довла а ца долуш, и хӀара коренной цергаш юй, цуьнца царна ка а туьгӀана, и Ичкери хьалаца езаш ю-кх, дӀа ца хеца. Кхин цунах вайн нах байарш хир доцуш. И ду-кх вай бохург а, оцу тӀе дахка дезаш ду-кх вай. Кхетам оцу тӀехь хила безаш бу-кх вай. Кхин цхьа а хӀума дац. Вайн бакъонаш еза для безопасности. Гарантировать нам безопасность. Вайн кхерам хир бу. И ду-кх вайн оьшург. Кхин цхьа а хӀума дац. Кадыров дӀаваьлчи, кхин верг хьавеачи, абсолютно вайна хийцадала хӀума дац цунах. Дика ду, конечно, юха бо ас, иштта кхета хир ду-кх шу ас и муха боху. ГӀули хиларан гӀули ду, амма цу тӀехь соцуш дац и. Ров, Ӏор дуй, доккха Ӏор, иштта йоккха экскаватор царна. Вай хӀун дийр ду хаьий шуна хӀинца? Ас цхьацца сайн ойланаш йина цу хӀуманна. Вай хӀун дийр ду хаьий шуна? Вай граница яц, массанхьа Россия ю, иза важа олу. Им Грузи ю вай. И нана дика некъ охьабилличарна, чӀогӀа дика Грузи дӀадаха, цигара Турци даха, миччанхьа даха, машена, транспорт шайга уьш ю. Но первый вай дан дезаш дерг, вай марш ма дойлла, о дуьнен тӀехь хьаьнгара ахча а даьккхина, вайгахь и дацахь, вай уггар йоккха аэропорт яла езаш ю-кх. Дубайхь йолу аэропорт юй, иза аэропорт йоцург кхуза Франкфуртехь ю, Германехь. Йоккха аэропорт, инзаре йоккха аэропорт. Аса Нохчийчохь, Джохар гӀала йистехь, уггар йоккха аэропорт ян езаш ду-кх вай. И хир ду-кх вай койнаш, воздушные ворота олу цунах. Цунах йийр ю-кх вай, вайн цхьа а Россия, дин Кавказ, хьан мукъа аьлча, гуттара а гутт дарий, амма кхин хӀума ца хила, по периметру гӀаскхаш царна крокодилаш хуьйтуш, Ӏор даьккхина чу хи а хецна, цу чу крокодилаш хийца а еза, юха колючий проволока таса а беза, пулемётчикаш йитта бан а беза. ХӀора 10 метров дуй, причём автоматически пулемётчикаш буй, чтобы адам наб кхетча ца хууш, тӀевогӀуш верг ца га, хьавогӀуш верг иштта ларвеш, иштта дӀахӀитта дезаш ду вай. Вай махка кхин гӀаскхаш цхьа хӀума хила йиш яц вай. Вай гӀаскхаш сум хуьлий, валлахӀи, биллахӀи яц вай. ТӀаьхьий ма яц вай, тӀаьхьало ма яц вай, хӀума ма дац вай. Цхьа хӀума цаьрца мегаш ма дац. Никакой ни стратегический, тактический хӀара важа дина долу зе меттахӀоттадар, переговор, дӀа а, са а вистхила, цхьа а къамел дац. Кхин цаьрца дийца дезаш вай цхьа хӀума ма дац, цаьрца ян езаш переговораш ма яц вай. Нормально волу гӀаскхи вуй, мегар ду, шун оха независимость ло, оха бехке а лоцу, шу чу мел воьллинарг оха ара а волуьйту, чу воьллина волуш бехкалла военнопленный ма бу уьш, преступникаш бу аьлла чу боьхкина. Военнопленныйчарна компенсацеш ло, массо а нахана хӀара а до, важа а до аьлла, и хӀума деш. Цу и хӀума къастадо вай, шун баркалла, шу Дала дукха даха дойла, большое вам спасибо, аьлла вай крокодилаш хуьйцуш, йоккха доккха Ӏор даьккхина. Чу хи хетта, чу крокодилаш хетта, охьаховшуш дийца вай. Кхин цаьрца вай цхьа хӀума дац дийца. ТӀаьхьало яц гӀаскхашца, иза гайтина тӀаьхьало яц, историно гайтина иза. Турци ю вайн, Америка ю вайн, Германи ю вайн, дуьнен тӀехь мел йолу пачхьалкх ю-кх вай. Цу Россиял бӀозза ехаш а йолуш, дӀабуьйцуш болу маттах а кхеташ, вай цкъа а дайана доцуш, шаьш аьлла долу деш тӀехь чекх а бовлуш. Дуккха а пачхьалкхаш ю-кх кху дуьнен чохь. В конце концов, Япони ю-кх идеальный пачхьалкх. Цаьрца вайца цхьацца юкъаметтиг а, цхьацца вай поддерживать деш, цхьацца хӀумаш хезна-кх суна цара олуш. Вообще боху ас. Иштта и ду, иштта хила деза. Цундела Ӏедал хийцадаларх, Кадыров дӀаваларх. Цхьа а кадыровский режим яц. Иза ФСБшный, гӀаскхи боьха оккупационный режим ю, страшно и просто хӀара дуьйцуш доцу дела, иштта доккха ца хетара. Амма хӀара дийца а долу дела, кхечу хӀуманца всё познаётся в сравнении олуш цхьа хӀума ду, цхьана хӀуманца нисдича бен ца хаьа хьуна, доккха ду и, жима ду и. Цхьана хӀуманна юххе хӀоттича бен. Иштта и нис а деш, кхечанхьа динарг, жуьгташна тӀехь Германехь динарг, я кхечарна тӀехь динарг, масала ду, Боснехь динарг, дукха ю-кх и меттигаш нах байина, хьийзабина. Цу хӀуманашна хьо нисдан волавеллачу хенахь, Нохчийчохь нохчашна тӀехь динарг, только лишь за то, что хьо нохчи ву. Хьо даже за независимость дезаш вуй, ваций хоттуш дац. Хьо просто нохчи хилар бахьана долуш. На государственном уровне, конвейером адамаш хӀаллакдеш, истори дӀайохуш. ХӀинца дина дац шуна, хӀинца цкъа бен дина дац, аьлла дац шуна. Шаьш хӀара Россия вайна йовзанчу дуьйна дахь. Ша йолу вай книгаш ягийна цара. КӀирнах, шин кӀирнах, оцу вай махкахь мел долу тептарш хьалагулдеш, гӀалахь вай махках даьхначу хенахь, вай догӀинчу хенахь, 1994-чу шарахь, ягийна цара вай. И хӀунда ягийна? Вай истори ца йитта, вайна хӀума ца хаийта. Хьуна хӀума хууш ца хилча, тӀаккха хьуна Иван хила, Вася хила атта ду. Хьуна хаа ма ца хаьа, хьо мила ву, мичара ву. Дудаев веанчу хенахь цо вай самадехара, дукхах долу адам самадаьккхина. Цундела вай самадойла, кхета а кхетта, кхин никогда в жизни оцу тӀера дойр а дац. Пачхьалкх йолуш ю, шадерг а долуш, кхин вай бала дезаш хӀума дац шуна. Просто оцу тӀехь вайгахь ницкъ тоьачарна, хьуьнар, доьналла тоьачарна и латта дуй, дукха хьуьналла, дукха доьналла, дукха хьуьнар ца деза цигахь. Суна гуш ду-кх хӀара, дукха гӀузкъа цхьа а хало хуьлуш цхьа хӀума дац, хьайн позици тӀехь хьо лаьттачарна. Массаьрга а багӀийта, массара а багӀийта, аша хӀун дуьйцу, дӀаяьлла Ичкери, шу Ӏерадойла, буьйлуш. Со кхуза хьавеанчу хенахь, юха-юха олу кхуза Гамбурге со хьавеанчу хенахь, маьждигехь кхечанхьа со цхьаъ дийца воьдча, Ичкери йийца воьдча, маьждиге ваханчу хенахь, суна гондахь иштта го хӀуттура-кх. Цхьа явна дӀабовла ца лаьара, соьга вист ца хуьлуш санна, иштта цхьа хӀума хуьлура. Ичкери аьлча, дӀавала, хӀун дуьйцу, и дӀа ма яьлла, иштта цхьа по-дружески, иштта цхьа къа а хеташ со, Ӏовдал. ДӀа ца яьлла, цхьаъ бен ца виснехь, дӀа ца яьлла. Нохчийн къам дӀадер долуш дац. Дала гайтина вай дӀадер долуш доций. Цара хӀинца вай дойуш ду шуна. Онкология всплеск яра шуна. ХӀинца корона леш бу шуна. Цхьа медицина яц шуна. Оцу больнице ваханарг вуй олу цу цӀахь. Хьайн чохь лечиться дар гӀоле ду, больнице ваханарг ве а вуй, цу чуьра больнице вийна цӀа вахь. Иштта дойуш ду вай, хӀаллакдеш ду вай, амма вай кхачалур дац. ХӀинца кхузахь ду вай, кхин хӀумма дацахь, дийна дис 300 тысяч. Вай Казахстане аьлла, оццала дацара вай. Вай Казахстане дӀадахийтинчу хенахь, цӀа догӀуш хенахь, дисначарех. Оццала дацара, кхузахь болуш болу нохчашка хьаьжча дуй. Вай уже дойр долуш къам дац, Дала къахетам бина къам ду вай. Амма вай Дала къахетам бина, Дала вай сий а дина, вай оцу харцонан кӀел ца, корта охьа ца таӀабайтина вай цу харцонан. И ду уггара адамийн синошшал дезам цхьа хӀума дац, амма къар ца далар дуй, къурд ца алар, царна бохучунна тӀе а вирзина, дӀа ца дерзадар, цуьнга кхочуш цхьа хӀума дац. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха дахадойла вай нохчийн къам. Массо а Дала мукъалахь, диканиг бен хир дац шуна. Шек дӀа ма довла, всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Так, дадим комментарий, что верзи со. Аслан, ты о каком образовании говоришь? У этой академии больше всего уровня не надо. Больше всего уровня не надо. Больше своего уровня не надо. ХӀун Ӏилма дуьйцу боху соьга Ледес, академикам, цу академикашна шел лакхара ца веза. ХӀунда аьлча вайга хьовш, суна хаьа, Иорданера вайга нохчий хуьлу. Цундела нохчийн матте доккхур ду ас. ЧӀино маж дигахь хӀун ду цо? Маьждигехь хӀун до цо, цу чохь Ӏамал еш верг дӀа а вигна, ток йоьттича хилча. Нийса боху ахь, ЧӀино, ток йоьттитар совнах, и дӀавигар совнах цара цу чу дуьллуш дерг ма ду. Царна вайна хӀун оьшу хаьий, царна вайх солдаташ оьшу. Казакиш буй, казакиш бохуш къам хилла шуна, боккъала къам хилла ду и. И дукха хӀумаш ма дуьйцу цу казакаша, цундела боху ас цу казакиша. ТӀаккха уьш хӀаллакбина, до того, оцу стрим чохь ву-кх со цхьана казакица, къамел деш, казак аьлча цхьа биччица. Казак ву ша бохуш волу Ростовера. Оцу хина бойуш цара уьш, миллион вийна цара, сотни тысяч, байа а бойуш, хи чу кхиссина цара уьш, бӀе эзаршкахь, миллион сов боху цо вийна, казак 2 миллион вийна боху. Хино охьавогӀуш хенахь, туркхи пачхьалкх, турецкий пачхьалкхе, и декъе дӀа а кхаьчна, Турцино нота протеста йина-кх, хӀара хӀун ду аша, тхуна декъе ма ду охьаоьхуьйтуш аьлла. Инзаре людоедаш ю и гӀаьскхи. Инзаре людоедаш. И казакаш гӀерташ бу вайх. Чу юьллуш программа ю маьждигаш чохь. Тренировкаш е, культ силы, вай чӀогӀа хила деза. Иза-м цара ца баьхча а вай хила деза. Амма и ницкъ, и культ силы, хьайн да вийна мостагӀчун, хьайн йиша, ваша дийна мостагӀчун, и ницкъ дӀабохуьйтуш хилча, хьо къонах ма ца хуьлу, хьо чӀогӀа а ца хуьлу. Со-м ца веш, сайл иттаза чӀогӀа герз тухуш вала, сайл иттаза чӀогӀа тӀомах чекхваьлла вала, шен да, вари да вийна волчарна тӀе а вахана, короче, дуьхьал ваьлла Ӏаш волу, со цул гӀийла вала, физически, в смысле, цхьа грамм уважение яц, делахь ма дика спортсмен вара аьлла, цхьана спортсменна яц царех уважение. Оццул леташ, хаза леташ, дика леташ хуьлуш, хьажам ца ло со цаьрга. Потому что цара лелош дерг шайна ши сом духкуш хенахь, хьал гладиаторш, Древний Римехь летийта болу гладиаторш санна, и хӀунда деш хила? Адам самукъадаккха адамийн повестке, информационной повестке, что иштта цхьа хьовсал, зрелище, мел хаза ду, саг вуьйш, там, хӀара деш, важа деш, страшно ду, цхьана кхаьнна-м дуьхьал ваьлла, иштта вийш ма юй, нах бойуш хӀуманаш, нах вовшах леташ, иштта хӀуманаш лелийна. Цундела на правильной стороне истории таба хиндайн хила везаш ву ша хуьлуш верг. ТӀаккха вуй, къонах вуй, тӀаккха бу вай цуьнга ларам бу, шадерг а ду. Майраниг вац олуш ду-кх нохчийн кица къонах, шен мостагӀа мила ву хууш верг ву. Так. Маркович Виктор. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум салам. ХӀума ца кхийта боху со кхо, ша боху кхо, лайк хӀотти ша боху. Спасибо, Виктор, за лайк. Аду Давлетук. Ва алейкум салам, Аду. Марша вогӀийла хьо. Нохчи нох, ас цхьа тидам бина боху, Кадыровс ша къамел деш, церан къамелашкахь, церан дешнаш тӀе дӀадулло боху, оха маьждигаш дина, спортзалаш йина, заводаш, фабрикаш мича. И дукха шадерг вайна оьшуш яц заводаш, фабрикаш. Вай дехаш хила дезаш дац. Вай я даиман дӀа а луш, казакиш санна, иза гинийша шу Подмосковье хьала биган, цхьа кхо миска ву-кх, ма-дарра аьлча, кхо пекъар ву-кх. ДӀа а вахана, и ша луш долу, и цара ши-кхо сом совнал лур ду, тӀаккха Россия ара а ваьлла, мел паргӀат хир ву ша аьлла, ара а ваьлла, лелаш, дубинкаш а ваьккхина, вула а велла. Цхьа пекъарш бу-кх, валлахӀи, къа ма хийтара суна-м царех. Иштта казакеш бийр бу вайх, патрулировать деш, шен нагайкаш елла. ДагадогӀу, митингаш йолуш шайна казакаш, шаднаш ю, шад ю-кх церан, нагайка олу цара цунах. И шад ечча, иштта цхьа бичеш ма ю обычный. Иштта вайн юкъера бичеш хьауьйцуш, короче, царех, хӀара вай кадыровский буй, хӀорш буй аьлла, шайна цхьа хӀума гӀерташ буй. Суна, со хӀун ала гӀерти, хьекъал долуш нохчий бу царна юкъахь. Лакхара берш, ФСБ генералаш бу, военный бу, Ӏедал юкъахь бу, дуккха образование йолуш, дуккха Ӏилма долуш, дуккха таро йолуш нохчий бу царна юкъахь. ЦӀена нохчий, цхьа левый, правый бу аьлла хӀума доцуш ду, вай-м аьлла ма олий, вайн реза ма ца хилла, нохчий вацара иза. Цаьрга аьлла лаьара суна. Цаьрга иштта цхьа хоттар долуш вара со, цара ответ-м дукха хӀумаш дуьйцург хир ду цара. Шайна къа ца хеташ шуна шаьш лелош дерг, цхьа шу кхета ма кхета кху хьолах. Шайна цу къомах къа ца хеташ шуна. Вай, хӀун каш чу дийш дохку шу, я хӀун тӀаьхьа дохку шу. Аша и Ӏедал шу карахь хилча, шуьгахь власть хилча, шуьгахь таро хилча, муха деха теша шу? Куьзган чу хьаьжча, шайх хьожа ца йогӀу шуна? ХӀа? Генералаш ФСБ ма буй вай? Шайн ӀиндагӀех кхоьруш ма ду шу, шайн ӀиндагӀех кхоьруш. Вай вагӀар-дагӀар ду шуьгахь дерг. Кхета а кхеташехь ма ду шуьгахь дерг. Совестью мучить ца до шу. Цхьа дика къаркъа молуш меттадовла хир дацара шу, цхьа жима дицдала шай цу хӀуманах. Амма всё равно дош ма дац хӀара. Дала диканиг дойла цунах. Так, ас дӀалуьсту шуна вай хаттарш. Так, нохчо. Хьамзат, так. Ингуш Москва, ассаламу алейкум, кӀентий. Ва алейкум салам, Ингуш, марша вогӀийла. Хьамзат Гила, кхин вай къам цӀер ца даккхий, даха кхелгӀан бу вай турпал къона, абсолютно верно, Хьамзат. Именно вай аьрда гӀерташ ма вара уьш, Дудаевс документаш ма гайтара, ФСБшника перехватить дина. Эцу Лондоне Ӏаш волу Апти, хӀун яра цуьнан цӀе? Апти, вукху, Лондоне Ӏаш, цхьа шляпа тиллина, Facebook чохь сурт ду-кх цуьнан. Цо ша задержать бина бахара уьш. Вай арадохуш ма дара, вай халлакдийр ма ду, халлакдеш ма ду, сацийна ма дац халлакдечара. И ма дуй вай дуьйцург. Вай къонахий цунах летта ма бу. Цунах вай гӀарчӀ дӀа а хӀиттина, гайта-кх вай, хӀета-вета а дойур ма дара. Вайна хӀун дира цара Казахстане, вот, немцашна дуьхьал тӀом бан долу аьлла, вай ша волу саг дӀа а вохуьйтина. До этого дайан, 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 хьекъал дерг, доьналла дерг, яхь ерг, вен а вийна. Бисдаш гулла а бина, тӀам тӀе бохуьйту шаьш аьлла, дӀа а бахийтина, ца вуьйдерг расстрелять веш. Сан ненан деваша, сан ненан деваша ву-кх иштта цара расстрелять вина. Без вести пропал олу-кх цара цунах. 16 шо, 15 шо кхаьчна волу. Ца лаьа шена тӀом бан аьлча дӀа а вигина. Докъаза вайна. Я 18 шо хилла ца хаьа суна, 16 хилла, призывной кхачаза хилла, дӀавига вайна. Вай тешам бехкан. Кхин ямартло, цу хӀинца айса бийцан болу КГБшникаш, военный, цхьа хьаькамаш болу нохчашка аьлла, цу кхечу болчаьрга. Ай, шайна цу хенахь цу гӀазкхаша динарг кӀезиг хийтар шуна. Ша вай мал деллачу хенахь бахийтина, вай гӀелделла, вай боьрша саг воцуш дисина, почти дӀалойчний, уклонисташий уьш боцуш, кхин бисина нах боцуш, цу наха юкъа тӀехь сопротивление еш, вай махка арадаьхначу хенахь, и цу махка чу яьккхитина йолу, вайн чу яийтина йолу, и церан шайла иза брод, уьш паргӀат шайн багӀа а ца буьтуш. Тот же Хасуха Магомадов, кхиберш, дуккха а ма хилла уьш. Цара иштта латтана хир ду. Тешам бехк бен, зударий, бераш баккхий нах ма бу вай арабаьхна. Цу хенахь практически хӀаллакдеш ма дара вай. Делан къахетам хьалха ца баллахь, кхин цхьа а бахьана доцуш дисина ма ду вай. Кхин вообще дис бахьана доцуш дисина ду-кх вай. Дис цхьа а причина йоцуш дисина ду-кх вай къам дийна. Цу хенахь. ХӀинца-м вай гӀарчӀ дуьхьал хӀиттина, лата а летта, ара а дойла, дуьненан хӀинца гӀара а даьлла, паччалгӀа дӀа а ватта, хӀинца долу хьалам гӀулехь ма дуй цу хенахь. Цхьа а тӀаьхье хьадаьхна цхьа кехат доцуш, ма Ӏийна документ доцуш, цхьана юьртара дӀасакъаьстинарш, цхьана юьртара вукху юьрта бан йиш йоцуш ма Ӏийна. Масийтта шаршкахь, вуй хуу шен да а цигахь, я деваша тӀекхача йиш йоцуш, нанна тӀекхача йиш йоцуш. Так, Аслан, наши документы не нужны, вы чечены, и мы вас будем убивать, бохуш, дайан вай цу гӀазкхаша, шу кехаташ оьшуш дац, шу нохчий ду, шу дайа деза, бохуш, дайан ду боху гӀазкхаша. Со нохчи ву, оцу Лермонтовс йийцина, иза Ичкери далёкой ву-кх со, со цхьаъ бен вац. АллахӀ Дала сий дойла нохчо. Кхин вайна оьшуш хӀума дац шуна, вай даг чу бен и ма дуй цигахь, церан толам ца хилар, цунна дойуш ма дуй цара шайн миллиардаш. Вай ӀегӀадан гӀерташ, вай коьрта чуьра и дӀадаккха гӀерташ, и вай коьрта чуьра дӀадер дац. Дера и вай цӀийца ду, даьӀахк ю, цуьнан тӀумца ду и, и дӀадер дац. Да, цхьа цуьнга ӀегӀалур ву, галавер ву, цхьа къомаца дӀадер дац иза. Я верю в это. Валлахь, тийша нохчи къоман. Нохчи къам ма дац. Дала иштта уггар боькъу дуьнен чохь долу къоме хӀаллакдайтина, шайх тарбина вахийта, вай царех тарделла, вай цаьрца къурд аьлла, кхин ван а воцуш вай хӀинца ала ца лаьа суна цхьацца долу кавказский къаьмнаш санна, я цхьацца долу северный къаьмнаш санна, охьахевшича вай дац. ХӀара дуьне дугӀур дара аьлла хета-кх суна. ХӀунда аьлча бакъо, нийсо, оццул вай йийцина йолу, и къарделла Дала хӀаллакдийр дара хӀара дуьне аьлла. ДагадогӀу суна, хета-кх суна. ХӀунда аьлча кхин справедливость кху дуьнен чохь йуьш а яц тӀаккха. Вай цу тӀехь, ша дукхачу наха къурд ма аьлли, дукха къаьмнаш къурд аьлла, цхьацца долу, цхьацца дерш къурд ца волуш, шайн паччалш а кхоьллина Ӏаш ду. Вай а Дала мукъалахь. Кест маьрша а дойр ду. Дала мукъалахь. Так. Все нормальные люди ненавидят Россию. Здравомыслящие люди в России призывают: изменяйте выдаванной путинской гибнёй родине. Фриман антипутинизм. Шайн кхетам чохь адам, лартӀахь долу адаман бӀаьрг хьаяца еза боху Россия. ХӀуманах кхеташ болу нах, жимма а кхеташ берш, дуьхьал довла Россия, Путин, КГБ-н, ФСБ-н дуьхьал довла бо. Так, ас жимма дӀалистар шуна, вежарий. Так, как найти? Хьо марша войла. Салам ца гира, но хьо вуй бо суна. Да хӀаллакбойла гӀазкхий, царна болх беш берш. Амин, я АллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум, Ичкери нохчи берзалой бо, Маждац. Ва Ӏалайкум салам, Маждац, марша войла. Такс, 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 такс. Согласен, Аслан боху. Агент Файрокс, что мы находимся в заложниках не только у Кремля, но и у колоний РФ, которые ставят условия Кремлю. Если нам не даёте право выхода, то и Чирейне давайте, а если им даёте, то и нам. Нет, я, ну, со цунах согласен, цунца тӀе ца той со, цо а бохучун, хӀунда аьлча колонияш цхьа хӀума боху, колонияш муьлш ю. ДӀахатта любой вай соседний хӀинца. Уггара цхьа обрусеть дина, дӀадойлла хӀинца. ХӀирий хьаоьцур вай. Вообще, цхьа шайн хӀума дисна дац церан, вастаржий, там, тост аларе бе. Иза кхин хӀума дисна дац церан. Цаьрга ахь хаьттича, простой саге. Иштта нохчий шаьш багӀийта лаьара ван, багӀийта ду-кх цара. Простой цхьа а бала боцуш болу нах. Цхьа жима цу Ӏедал юкъахь болчу. А, нет, мы Великая Россия. Россия ду ша дерг. Кремль чуьра ду, ФСБ чуьра ду. ХӀунда аьлча и цхьаъ ю уже. Цу ФСБ чуьра даг ма вуй, цу Кремль чу Ӏаш ву. А иш чу Ӏаш воцучу хенахь Ельцин волуш, цунна гонда Ельцин агент ма вари, агент ца хилари, церан белхало ца хилари, Свердловский партийный руководитель, председатель Свердловской области, и хуьлуьйтур вацара цу хенахь. Поэтому цхьаъ ю Кремль, ФСБ. ФСБ ю-кх, церан корта буй, ФСБ бу-кх. Вот. И ю-кх вай враг. Навеки вечные. Навеки вечные враг ю-кх и вай. Навеки вечные. Царна кхел вай яллалц. Вай мостагӀа эшина вац-кх. Цу ФСБ мел аьлларг. Нацисташ буй, нацистский Германия юй. Алал хӀинца ша цхьаммо ша нацист ву аьлла кхузахь. Со за Гитлера ву, со за этих ву аьлла цхьаммо алал. Ала меттигам ваьхьарам вац цхьа да. ХӀунда аьлча, царна кхел йина, дӀакхайкхадина, и кхел ян йиш ю ФСБ-на. Кхин цхьа а вообще кхин къамел дан а дац. Да, царна юкъахь бехк боцу нах хир бу, цхьа рядовой кхиберш. Ну, и эхь хир ду, волчу билет хир, цхьана а бала ван йиш. Церан проблемаш ю. Вайн бехкенаш куьйга а узина, и организация, ФСБ, КГБ, НКВД, террористический, бандитский организация, и дӀакхайкхичарна вай дойла ду. Иза вайга дан а лур ду, вай дийр а ду, Дала мукъалахь. Цара мел сагатдо шайна хиъча дуй, шу кхетар дара, вайга и далур дуй. Цаьргахь мел ницкъ бац, уьш мел гӀийла бу шайна хиъча дуй, и церан шел пончаш юй, цара етташ и да, нах байха, ну, сагве проблема ма яц, целый пачхьалкх хила ма ца вийзи, полонеш йолуш, кхидерг долуш сагве. Вай чӀир оьцуш волу, фамили, тайпана тӀехь волу, 10 саг вовшах а кхетий, шайн чӀирца а яхьаш, ну, шайн хӀума нийса а деш, короче, Ӏаш болу сагве хӀун проблема ю. И хӀума дан хаьа царна, саг ломать не строить, олу гӀазкхаша, цунна дайн вехал ма дац, кхиа а вина цунах адам дан духал, и хӀума дан царна ца хаьа, и вийр ду-кх царна. Маждада Аслан ша берзо Ӏагӏар санна цоьста а КГБ-шна. Служу Ичкерии, дела. Муха олу служу Ичкерии, муха олура вай? Так. Дала диканца дукха войла, ты лучше свет в тёмном царстве. Дера свой массо а да дойла вай. И главный акцент вай нийса хӀоттичарна, кхин цхьа а хӀума дац шуна. Фриман Антипудинец. Аслан, Делера салам маршалла хила, как найти вар, Дала ларвойла хьан юхе нах, Ӏеламан Дела реза хуьлда, амин, массо а дойла. Фриман Антипудинец. Русский имперский зуд необходимо лечить международным судом наподобие Нюрнберга. Нохчийн матте даккхар дарий теша сан, гӀазкхийн имперский кӀамдар дуй иза. Тодан деза боху дуьненан юкъара кхелехь. Нюрнбергехь, Нюрнберг хила санна йолчу кхелехь. Гамза, и корта ларбелахь, кӀант, шел ма белахь, деши корта. Деши ма бацара. Дела реза хуьлда шуна. Шуна хетачул, Хьамзат, шуна хетачул 10% валар со. Куравала мегара цо тӀаккха. 10% цо элча. Лицемерие не пройдёт в любом случае, и Путлер скоро помрёт. Путлер валар, Ихсан, иза дац суна вай. Путлер валар хаьа. Так, ас цхьа жимма дӀалуьстичун. Прокляните Кремль и НКВД. Да, НКВД аьлча-м старинаш хуьлу уьш. НКВД, конечно же, преступная организация, террористический, массовое убийство, страшная организация. Ну, вай, и цхьаъ хьахийча-м, ас просто цхьаъ шуьйха хаийта олу ас и КГБ, ФСБ, НКВД олу. ФСБ ю вай ала йиш ерг. Тахана цуьнан юридический цуьнан обозначение ю, точное, и определить ян йиш ю. Федеральная служба безопасности Российской Федерации, фашистская, террористическая, преступная организация. Иштта дӀаала дезаш ду. Всегда. Только так и никак иначе. Так, Баталов варе, да, Апти Баталов варе. Так, ас займ дӀалуьстича, убийство. Так, в России царствует уже который век своим большинством один хам, сброд, или проще, быдло. Быдло — это не профессия или статус, это генетический наследственный мусор, который никогда не станут нацией. Джохар Дудаев, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Марша вогӀийла, Джохар. Адам Грузинский, уьш оцу Доржи гӀаьскхи букъ тӀехь лечкъина кхаьчна. Лечкъаш кхаьчна. Кхаьчна дера. Так, прокляните на века и детям детей рассказывай. Прокляните на века Кремль и ФСБ и их отроков. Амин. Амин. Дала кхел йойла царна. Дала бекхам бойла царна. Дала царна динчул а сов цхьа хӀума ма дойла царна. Царна догӀучул а сов. Кху дуьнен чохь адамо хӀоттийна долу низамца. Дика низам ду, хьалха хилла долу низамашка хьаьжча. КӀеда, гуманный, адамалла алсам йолуш тӀедоьрзуш ма дуй адам. Цу тӀе дагӀерташ ду, хӀунда аьлча кхин некъ бац адамийн. Адамалла тӀе ца багӀахь, хӀаллакьхила, людоедаш хила вовшийн дай а дойш, дӀа. Цундела окху дуьнен чохь долу, дуьнен юкъара лелаш долу низамца, вай нохчийн низамца, царна догӀуш долу, цара вайна динчун хӀуманна царна дуьхьал, царна догӀучул а кӀезга а ма ло, ма де, я АллахӀ Дела, дукха а ма де ахь царна. ДогӀуш долу таӀзар дуй, кхин дукха а ма де ахь. Иштта и эр ду-кх ас царна. Так, Адам, так, так, так. Гирз олу, хӀа, да, зуд гирз олу, нисбо. Путин лишь лицо компании под названием ФСБ. Юьхь ю боху Путин ФСБ-не. ФСБ террористы, да? Так. Мазлакан тӀаьхьенан нах бу уьш, муьжгийн амале дӀаберзийна бойла уьш. Да, да, бу. Мазлак бохуш йолу боьха хӀума. Ша кхача везачуьнга дӀакхаьчча хир ву иза. Так. Предательство никогда не считает себя предательством и всегда находит себе оправдание, тошно от их всякой словесной трухи. Да. Аслан, ты в курсе угроз Анзора Масхадова? Ему ты имеешь в виду угроз? Цунна ца хеза, Закаевн дерг ладугӀуш Ӏийна со. Анзорин угрозаш ца хеза суна цара юьйцуш. Цхьа цомаш, оскорбленеш иза гира суна, цара дийцинарш. Угроза хир-м ю цунна, хетарехь. ХӀинца Закаевн цара лелош дерг, Закаев бакъдерг дийцича, ас цхьацца резко хӀума олу, аьлла ас резко, цхьацца сай дог эцаш цу Закаевн гондахь болу наха цхьацца хӀума дуьйцуш. Хилла хӀинца цара и лелош дерг хьаьжча, бакъдерг дийцича, Закаевн иштта хӀума дийца догӀуш ду аьлла ца хета суна, иштта цара и хӀума дийцахь, йоккха харцо ю цара Закаевга хӀоттийнарг. Дала мукъалахь. Кхин массо а агӀо дӀанисдан хьожур ву-кх со хӀума, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча цхьацца сайн заключение ма йой ас, цхьацца анализ, цхьацца леладеш долу хӀумана, тӀаккха цхьацца долу хӀума сайна хууш доцучу хенахь, хӀума хьан шадолу картина хьуна хьалха диллина доцучу хенахь, хьан заключение, хьан конечный вывод, иза наггахь жима разъёле хуьлу, наггахь жима бен хӀума дац цо дика разъёле. Цундела анализ дан гӀулехь хьожур ву со хӀинца айса еш. ЧӀогӀа харцо, чӀогӀа нийсо яц иза, хӀуъа леладан, хӀуъа деш бан бу уьш вайн хууш ду, хӀуъа дийр а долуш, хӀуъа дан а деш, хӀуъа дийца а дуьйцуш Ӏаш нах бу уьш. Цундела Дала дикачу агӀо дӀадерзадойла. Дала кхел йойла цу Закаевн мел луьйш болчу цу нахе, цара юьйцуш йолу харцонна. Сан хаттарш ду, со просто так бохуш ма дацара ас боху, цхьацца сайна тӀе а баьккхина, болх бе аьлча, кхин а аьлча, кхин а цхьацца хӀумаш хилча, сан хаттарш ду, цу хаттаршна суна жоп ца делла, цу жоп дийзара суна цу хӀуманах. Вуьшта, Дала мукъалахь, я Анзор Масхадовн, я Иса Мостовой, я ас Анзор Масхадовн цкъа я ву дош аьлла, я ву хӀума аьлла, я ву цунна дагадеана, может, айса цхьа олуш хенахь, юха боху, хьалха экран хьалха охьахиъна, дуьйцуш хенахь замечать ца деш, хӀума ма олий. А цунах вас хуьлу, цхьа сел олу, цхьа нийса ца олу, гӀалат даьлча гӀалат даьлла ала, признавать дан деза, ас и признавать дийр ду. Анзорина ас цкъа а аьлла дац, даьллехь сайгара, даьлла аьлла хеттехь, къинтӀера а ваьккхина хьалха, я цу Закаевна айса аьллачунна со дохко а ваьлла, цхьацца сайн хаттаршна жоп деза суна, вуьшта, конечно же, вай абсолютно кхин вай Ӏедал дац, вай цхьаъ ца хилахь, вай дика хир дац гӀуллакхаш. Хьан гуш ду-кх вайна цара лелош дерг, цара ден дерг. Те. Те. Цундела леди суна хезна яц Анзорин угрозаш. Но цунна Закаевин хезара суна, ну, угрозаш цара еш ма яц, угрозаш яра-м, кхин цхьа доккха хӀума угрозаш хилча. Айса яхка ета язде, дӀаделча ма волу. Угрозаш я ца еш дерг ду кхийрминарг. Юй ма хаьа вайна угроза ю, я кхин ду, я Анзорин ю, Закаевин ю, массарна а ю, амма Закаевин еш хезара-кх суна цара, хӀара важий бохуш, болтовня еш, йийдеш. Так, Аслан, ас хьайна, Хьамзат Герай, так, это не мне, Хьамзат, Адам Грузинский, Аслан, ас хьайна яийтина ссылка хьажалахь, Аллахо чӀогӀа хьуна пайденна ю хьуна. Адам, хьажар со, хьажар со, йоӀ ву, цунна баркалла эр ду-кх ас. Хьажар со. Но иза мичахь ю, и мила ю, пока со разобраться даллалц, со хӀинца цхьа жиммал хӀума лар ца дахь. Кхара любой хӀуманна юкъе узийр ву со, цундела суна юха а боху шуна ас, ас шайна цхьана хӀуманна тӀехь жоп ца даларх цхьаъ хаьттича, личка язйича, WhatsApp тӀе язйича, кхидайча, суна бех ма биллаш. Со цхьана хӀуманна леладеш ду шуна ас, шух ца ларам боцуш, я шу ца дезаш, я шу къехкаш деш дац шуна. Просто есть обстоятельства. Очень, очень серьёзные обстоятельства. Цундела, пока цунах лаьцна Адамас кхин хӀума эр дац ас, амма суна гира, хьуна баркалла, Дела реза хуьлда, и гайтина, яийтина, поддержка цу яра тӀаккха. Аккуратно ца хилахь. БалгӀир бу кхунах баха ца деза. Так, Хунта, Интерхунта, витаю вильных людей. Марша вогӀийла, Интерхунта, витаю тебя. Приходи свободным, Василь. Так. Привет из Кёльна, Ичкерия будет свободной, Аслан, говорит Вальдемар Штайнбрайхер. Ичкерия будет свободной. Точно. Т. Так, ас дӀалийста шуна, аса динарг мегаш ду. Во. Всё норм, главное, что ты был. Кхечара суна, гира суна, баркалла, Адам. Так, Аслан, тебе власти Германии какую-то защиту обеспечили? Вальдемар Штайнбрайхер. Да. Власти Германии, хочу, у нас стрим на чеченском языке, поэтому извини, Вальдемар, просто коротко отвечу, да, полностью я защищён. Так. Хьамзат Гилаев, аса ахь цхьа хӀума олуш хеза-кх, ца хеза-кх суна цара. Дела ца аьлла, цхьа сай хӀума, со кху юкъахь лелаш хилча, цхьа претензи, цхьа вопрос хилча, может, ас грубо иштта нис ца луш аьлла хила мега. Дала мукъалахь. Ӏемар ву, жима ву баьхча. Дала йитам бойх вайх. Вас мел йинчун, вас айса мел йинчун, гӀаскхашца хьо вацахь. Вас мел йина, кӀант, йоӀ, зуда, бер, воккха саг, бер, бен вац. Ас къинтӀера довлар дуьйху-кх. Сайгара цхьа хӀума даьллехь. Шу гӀаскхаш дацахь, валлахӀи, сан вежарий, йижарий ма ду шу. ВаллахӀи, кхин цхьа хӀума ма дац суна кхузахь оьшуш. Вайга харцо ца йийцича. ТӀаккха ас цхьа нийса ца аьлла, я сан дог датӀина цхьа хӀума аьлла, я со иштта корза а ваьккхина, ас цхьа нийса галдаьлла аьлла, суна къинтӀера довлар дуьйху-кх ас массаьрга а. Массаьрга, ну, ас Закаевга я кхин, я Анзориг, Масхаевга вообще цхьа а аьлла дац. Вообще буьйцу ас кху чохь сайн комментареш чохь берш, кхиберш, массанна долу, олу, шайн долу аьтту балахь суна къинтӀера довлу-кх. Так. Аслан, Таипов Мусас аьлла боху правительство ЧРИ я Закаев легитимный вац, хьуна хӀун аьлла хета? Суна Закаев правительство йоцург пока кхин хьагуш, кхин правительством ца го суна. Суна Идиговина ала хӀума дац, Таипови неруш ма дерг дийча, сайчарал а дика яц. Идигов ву дуккха информаци йолуш, ас лоруш саг кхин, амма болх беш, шадерг дӀагӀуш вег ас хьалха дийцина, цу тӀера со валва, сай цхьа хӀума нисдалар, сай цхьа претензияш хилар, легитимность дӀайолуш яц йолчун. Цунах дерг суна хуур дац, Таиповин хӀун аьлла хета. Таипов кхин верг а, ша верг а, цхьаъ дан дезаш ду-кх вай. Профессионалаш бу, чӀогӀа яздан хууш а бу, чӀогӀа хӀума хууш а бу, шаберш а ас Таипов ца вуьйцу шуна. Дуккха а нах буьйцу шуна ас кхузахь. И ша долу адам Ӏад Ӏаш ду-кх. Ва шу профессионалаш хилча, шу чӀогӀа хӀуманах кхеташ хилча, шу Ӏад муха Ӏа боху-кх вай, цунах дог ира-кх. И ду-кх вай претензеш олага, кхин олага. Цундела вайна дуьйцуш дерг гуш ду-кх. Тахана, ва мел верг ваха вай, хӀара, важа, боьха меллиг юьйцу, дийца мел. Вай маца дуьйна дӀадолийна ду и, хӀунда леладеш ду и? Ца дийцча а ма долий, телефон дӀа а туьйхина ала, иштта и боьха дерг а, кхин дерг а нахала ца доккхуш иза. Даккха да дийцча. Валлахи, ца аьлла, ахьа-м Анзорин хӀума къинтӀера а ваккхар. Но столько яда ему льётся. Ай, цуьнан шен корта хила беза, соьга мел дукха яд хир яра хаьий шуна ас и ладийгӀаре. Ас ла ца доьху, на подступах отсекать бу ас. Яда лица а дина цхьаммо цхьаъ багӀара аьлла, суна хьан тӀе баха, тӀаккха и уже сан бехк бац. И уже цу ядде ладуьйгӀанчун бехк бу, и ву со къинтӀера ваккха веза. Цо со хӀинца а ваьккхина вац, бакъдерг дийцича. Я ву сийсазвеш, цхьа къамел деш санна, хӀума дийца гӀерташ вара иза. Но шена лаха ваккха, шена ца лаха ма ваккха. Со и бахьана, и со хӀинца ца ваьккхина, наб ца еш ца вуьсу. Халид Хангиев, валлахи, аса а Анзориг аьлла хӀума ма дац. Анзорин иза мичара даьлла, со-м тӀехь ца кхуьу. Суна ца бу цигахь, ца, разные ца, хӀун ю ца хууш йолу цхьа хӀумаш гулла йой, бандахь вахо, хӀун ю-м хаьа уьш. Цигара ю-кх, гӀаскхашна тӀе болх беш хӀумаш ю-кх. Уьш гондахь гуллал вай. Цара дӀа юьйцу хир ю-кх, суна ца хаьа, иза суна как-то я особо не переживаю гӀаскхашна. Так. Маждада, оцу Кадыровел опасный бу Европе охьахевшина за ичкерийским флагом Ӏаш йолу агенташ. Бу дера, дера бу. Та Хьамзатга ас ларби баха хьоьга и деши корта, хьайн дуьхьа ца ларба, тхан дуьхьа ларби, шел ма бе. Да, да, ал. Парикмахерский веана цхьаъ хилла, лег ларделахь олуш, лег ларделахь, таьриг ордене гӀарс тӀера хьа а даьхна, Ӏайла ларде аьлла, бо парикмахер. Цуьнан дайн, хьа баьхна, Хьамзат, дӀалур бу-кх. Ларбе дела. Хьайна деши гӀета, а ларбе аьлла. Аслан, каждый генерал, и поэтому пусть будет кропотливый. Наша конечная цель, всё будет Ичкерия. Дала мукъ лахь, Аслан, Дала мукъ лахь. Ма дийца, Хьамзат, ас ца юьйшу шуна комментарий. Джигит 19.8, Аслан, всё будет Ичкерия, Дала мукъ лахь. Аслан, а может, эти люди поняли, что вай нах митинги я протесты ца бовла дела, поэтому и молчат? Не факт, просто мысль. Да, ну, вайн хӀинца тахана митингаш еш со а вац. Вай, кхин дуккха а церан связь ю, царна нах бойзу. Со хьавеана дуккха а яц кху юкъе. Уже къанбелла, пенси а бахана, уже Ӏаш къанбелла дуккха а нах ма бу кхузахь. Дуккха а информаци йолуш. И информаци ма мел кӀел етта еш ма юй. ДӀавала, дӀа ма, юххе ма вола аьлча чу а уьдуш. ДӀа а йицара информаци бохуш. ТӀаккха цхьа хӀума дан лакхунах дуьйгара, и ду ас бохург. Вуьшта, хьан тӀийча гӀуллакх ма ца гӀули. Так, цхьацца комментареш хаза гӀули. Аса бехк ма билла, опечатка, ЧРИ, чеченский, да, да, да. Нохчо. Кхийтар со опечатка. Так, так, так. Аду Давлетук Аслан, в чём польза материть кадырку, чтобы его псы для услужения заставляли родственников по 10 раз отказываться от своего брата и прочее? Или с молодёжью проводить конференции для привлечения европейцев? Аду, хьуна Ӏайна хаьа, Ӏа иштта хеташ далахь. Конечно, с молодёжью надо работать. Цу Хусейнс беш бо болх, тахана ресурс кӀезиг ю, я яц фактически. Цхьа человек работает. Тахана хӀора пачхьалкхехь представительш бу. Болх бан беза, цӀе яьлча санна, дуй, чтобы вайх кадыркинари йоцуш, по-дружески ю-кх уьш, кадыркинари ма яц уьш. Да, конечно, молодёжица болх бан беза. Молодёжь ю вайн уьш. Молодёжан тӀе ставка йийр ю вай. Вай уже дуккха пока суна ша дерг дийца ца лаьа, молодёжь царна направление вай бийр болуш, дуккха боккха болх бу шуна. Адам Грузинский, барт хила беза, это решающий момент, Аслан. Нам, как и раньше, надо отбросить все неурядицы и готовиться к решающей схватке с двухглавым орлом. Делахь, сом вац. Цхьа хӀума, сай хӀума хьаладоккхур долуш вац со. Сай, сай аьлла хӀума дуй, вай гӀуллакхана пайда хир болуш далахь. Валлахь, дац, суна абсолютно сайна тӀе яхь догӀу аьлла ца хета, цхьанна тӀаьхьахӀотта, я цо бохург дан, приказ выполнить дан. Цу Закаевн зам ву, первый оле, цхьа ву-кх цигахь Ӏалимпаш бохуш. Цуьнга шега-м аьлла, вала а, со шуна ву шуна, давайте. Хьало команда, просто задача хьалойша суна, баьхна ас цаьрга. Массаьрга а суна задача ца хӀоттина, и ду-кх ас боху иза. Задача хӀоттина. Давай, двигайся. Ресурса а ца егӀан хилча дика яра, йийгӀара ас, хатта дуй вай, цхьа хӀума ресурс хӀума юй вай, яц элира. Ну, нет и нет, да, короче. Ну, ас и ехча даже. Цхьа ресурс, ахча, бохча хӀума, ахча хӀума кхочуш луш, цхьа поддержка йой аш, короче. Вай правительство ма яра, вай министр финансов ма вара. Дац элира соьга и олушана, и взгляд, и соьга олучун, и взгляд гича кхийтара со. Ӏер ваьлла кхара саг аьлла, взгляд дара соьга. И цундела кхин ас и хатта ца хӀоьттина, всё на свои деньги, ша дерг а, аш гӀо дина яра, вай маш еш хенахь цигахь гӀо дира, дика гӀо лецара, вуьшта кхин а, и ша дерг а Сайдамига дӀаделара, 25 евро дисара сан цхьа карта тӀехь дӀадалаза. Цу 25, кхин 250, кхин 250 ас цу тӀе дӀадахийтина, просто и цу тӀера карта дацара, и PayPal яра, цу тӀера цхьа оплатить ян еза цхьана хӀуманна, тоже оха гӀуллакхана. Не сай личный цхьана хӀуманна дӀаделара сай. Вуьшта и доцург леррина иза аьлла дӀаделла доцург 25 евро дара, а вуьшта 250, 1250 цу машина массо а дӀадахара. Аса сайна хӀума хьа ца эцна аьлла гӀерташ дуьйцу шуна аса. Дага хӀума ма далаш. Так. Так что, Адам Грузинский, со массаьрца бертахь ву-кх. Со цхьаннен дуьхьал ваьлла вац, ас цхьаннига хӀума ца боху, цхьа хӀума ду. Нис хила деза-кх вай, ша дерг а дуй, просто. ХӀинца Ахьмадиг хӀоттинарг. Я смотрю, ну, это просто вообще за гранью невозможного, невозможное. В общем, дуй цаьрца мергал де. Цундела, что он дийр ду-кх вай. Так, Маждар, здравствуйте, шариат Скандинавия, байтила, байтила. Так. Мажда. Чингиз ю боху знакомство чу. Валла, хир ма ву. Тебулусомта. Анзор из Шмакови агента хӀинца брат бохуш Ӏаш ма ву, делахь тамашийна хӀума ам ду и. И бакъ ду, Тебулусомта. Абсолютно. Тумсо Абдурахманов, цуьнан ваша, уьш хьаяьккхитан гӀаьскхи агенташ ю. Цхьа а шеко йоцуш. Цундела Анзорига, кхечаьрга, тузик йолчуьнга, цу юххе со вогӀур вац, шу агент ву аьлла сайн тусавелла меттиг юй, со цу юххе ца вогӀу шуна просто. Со дика саг вуй, со чӀогӀа саг ву бохург дац, просто суна и хӀума ца деза суна. Вообще юххе хьакхадала а ца деза суна. Цхьа Ичкерино задание елли хууш задание дӀавохуьйтий со, мича чу гӀур ву со. Иштта цо цхьана тӀе а вахана цаьрца. Иза 100% агент Анзорига, кхечаьрга а боху. 2005-м а да вийна Анзори. 2004-м дуьйна да и Тумсо боху, цигахь прослушка перевод еш, цигахь болх бина ю. И боьха хӀума. ХӀара нах лебеш Ӏаш йолу. Накручивать еш и просмотр ши, и шайга еш. Иза Даудов Магомед вуй, Даудов Магомед по кличке Бутылкин. Цо 2013, 15 года. 13 года. Ну, со саьриг йолуш ду-кх, чохь ю-кх, интернет чохь ю, соьга ю. Игорь Шмаков, уьш шаберш дӀа а гулбелла, блогерш, цу чохь гулла а белла. Цига чохь ву Магомед Бутылкин, Даудов. Уьш бу, хӀинца цундела Магомед Бутылкин ву, ю эфире а вогӀуш, ю вовшен дена а деш, хӀинца селхана ду хеш. До того, шаьш шиъ, суна ма хаьа шу шиъ мила ву. Шу шиннан вовшен шаьш. Охьахиъна вовшенга хьо хӀун яа динарг дена а цхьа чу хьийжаз, хьо гайза, хьо саг яц, хьо хӀун яа динарг яц, спектакль шу хӀиттеш еш. Эхь ца хета, эхь дан а дац. Цундела Анзориг ас тохара, и хӀума цо сайн дийца доладелчу хенахь, элар-кх, со-м сайн цӀе белар еш вац, суна хӀун ду? Сан цӀе бен яц, бех яхь сан ю и, бех ца яхь сан ю и. Анзорс лар еш ерг шен ден цӀе ю. Анзор шен цӀарах вуьйцуш вац, шен ден цӀарах вуьйцуш ву, а цуьнан ден цӀарах цхьа Анзори яц. И дин къоме ю. Цундела чӀогӀа аккуратно ца хила, Масхадовин фамилия, Масхадов фамилия президента, это очень может иметь плохие последствия, то есть и для фамилии Масхадова. Он дальше. Хьаьнца ловш ю, хьаьнца хатта, просто Анзориг хатта аьлийша цуьнга. Цу Тузикиг. 2000 хьо прослушка ша вара, Масхадов прослушивать веш, цхьа хӀума хезий хьуна, перевод да, са тӀемалошшагӀа. Цкъа дийца ма ца дуьйцу Тузику. ХӀун деш ву? Прослушкера бекхи электросвязь, связь яккхи хӀун леладо цара? ТӀом боьдуш, вай уггар ша волу, вай вийна волу тӀемало, ша вегам цхьа дукха болу тӀемало, иштта байам бу-кх вай. Прослушки ца вина, цига хилларш, информаци хьаоьций, цунах картина а хӀотто, иштта вычислять беш ван. Шайга практически информаци по телефону хьаэцу. Перевод еш хӀара хӀумаш ю. ХӀинца хьаяьккха охьахуьйш. Иштта хӀума надёжный ца хилча, кхуза ваийтар вацара, иштта охьахиъна. Цхьанна странано позитив ца луш. Массанара цӀоган кӀел мийра дуьйцуш хаза дац, мийра а беш, лелгӀа а еш. И юха спектакль хӀиттеш. Нападение йирий, хӀун яа динарг дирий бохуш. Цхьа ши, короче, цхьа ши пекъар чу доллита. Адамаш дойъар долуш, адамаш дайъан юкъийра хьавеана, боьха хӀумаш ма ю уьш. Цунах чӀогӀа лардала, иза просто хаттийша цхьа, может, Аслан Масхадов прослушивать деш, хӀун хезар, хӀун хаар аьлла, дуьйца ца дуьйца, шайна хуур ду шуна. Цигахь цхьа секретный отдел яра суна ца хаарам бохур ду цо. Цо санна аьшпаш буьйцу саг сай дахарехь, иштта къамел деш, цо бандиташца, маза о дуьнен тӀехь мел йолу криминалца общаться дина-кх со, болх беш хенахь. Болх балли, цу суна криминаллий, цхьа харц нахий, дукха хӀума гина ду-кх вай. Цу саг санна наглуй, Ӏамавина аьшпаш ца бича, иштта аьшпаш битта а лур боцуш, иштта аьшпаш буьйцу саг. Со сай дахарехь саг гина вац. Дуьхьал вуьттан, я ас къамелаш ма дина цуьнца, дуьхьал. Со иштта кхетталц, хӀара-м шайтӀа ду аьлла. Иштта Ӏад ца дича, короче, кхи догӀа ма ца хилла. ХӀинца охьахевшина кхуза юлелла лелаш ю. Дальше. Накручивать де. Ша дерг аьшпаш бу-кх, ша долу хӀума аьшпаш бу-кх. И цуьнан 300 тысяч подписчик придуманный, накрученный бу-кх. Цундела ма бу уьш вай 30 тысяч бен воцучехь, вайх цхьа йоккха проблема а йина. О, вакъиа де. Замечать ма вайша тӀаккха со. Со сайн ца кхетарехь, сайн хӀорш ша верг а, кху арахь верг, хӀорш цӀена арабевлла лелаш, хӀорш цхьана а и тузика а тӀехь хьаеъчу хенахь и буьйху. Со хӀума вохуш, кхаьрна открыто вара, но разобраться дича, разобраться далуг хилла соьга. Они не поняли просто, да, или они, вернее, поняли это, я допустил ошибку. Цундела я проявил какое-то внимание, как-то цхьа контакт еш, цхьа къийсамаш беш, цхьа кхидеш, кхидеш, кхидеш. Со кхеттанчу хенахь и ша агент юй, и тузик, и хӀу ю соьга ба, цу Закаевн гондахь болчу наха а баьхна шуна соьга, и агент ю. И шай, ва ма вац, и дӀадо, вац, хила йиш яц, шу дуьйцу, хьийзеш ма ву вай цӀа хьийзабеш, цо Москва волчу дуьйна да, цу нахал а хеташ. И ша дерг а сайн гуш долу дела, цунна хьан веана ма вари со. Цхьа хӀума хийцалур ду-кх, хӀинца цхьаъ далур ду-кх, Украинехь тӀом баьлла, Америка дуьхьал яьлла, кхин юхаерза меттиг а бац Америке, дац, Россия гора ца яхийта. Иштта, короче, хӀума да, хӀа, ва ма вац чӀогӀа. Короче, хьийзеш миска ву и, короче, вайн чӀогӀа пайдехь хир ву вай къоман, махкана, вистхуьлуш, майра туда-сюда. Со кхетанчу хенахь, и хӀу ю, и уже я когда разобрался, цара динарг хӀу дара, цо динарг хӀу дара. Спровоцировать дина, ас аьлла цхьа хӀума дацара, хьай фитнесте форма дӀа а яккхий, хьай охьахаий, нормально вистхила, гӀо а дийр ду, далуг дийр ду аьлча. Цхьа пробросили, я как по глупости своей эмоционально кхета ца хилла. Ас юха ответить ди, юха цо хьаэла, лицемер, цхьа, мила вара, Агаев Сайхана лаьцна. Ничего плохого сказать не могу аьлча. Сайна вовзарехь сан цунна ала вон хӀума дац, хӀинца, хӀинц-хӀинц бен суна цунах хӀумаш хиъна дац, хӀинц-хӀинц тӀехкхий волавелча. Цу хенахь сан дацара, я и ца хилча, ас ца аьлча, хьенан вац цу юкъахь гергара саг. Ой, лицемер, де бу, ша дега, дийца дош, я ответил. А и сен деш дара? Ну, тӀехь, ас и Ӏаминаре, со хьаваийтан кечйина валаре, суна хуур дарий хӀумаш. Со с этой стороны правоохранительных органов хилла ву. Правоохранительный органаш цу агӀор со царна дуьхьал хилла ву. Суна йойза система, суна верхний йойза. А церан къайленаш уьш ша суна дика ца йойзара, дика ца хаара. Кхета хьекъал дала кӀезиг нах бара, бан а бацара, ма-дарра аьлча. Цу хенахь. Это делается для чего? Это делается для того, чтобы хӀинца суна хьалоцар-кх вай хӀинца, например, Адам Грузинский. Цунах цхьа хӀума хаьа-кх. ТӀаккха и хиъча, аса хӀинца дӀаэр ду-кх, тхойша дика вист а хуьлуш, дика общаться деш ву. ДӀаэр ду-кх ас хӀинца. Хьажал хӀинца, а цо хӀума лачкъийра, допустим, боху шуна ас, Адам. ТӀаккха Адам судо. Хьан вуна а олу хьакъ хойкхи, дарх олу суна бӀаьрг чу буй туху, например, боху шуна ас. Дов доху тхойшина. А дӀасакъаьста тхойши. ДӀасакъаьстачу хенахь суна хаа ма хаьа, цо и лачкъийна. Ас олу Адамс лачкъийна. Ас соьга олу, дӀахӀоьлла карой хьайна, дов даьлла дела, хьайн цунна оьгӀазвахана дуьйцуш ду ахь олу. Дискредитация источника информации. Для дискредитации дира цо соьца. Со тӀаьхьа бен ца кхийтара цо, ца еш йолу хӀума ша. ХӀинца дика кхета а кхетта, дика учительш бу сайн хӀинца. Дукха дика хӀуманах тӀехь кхуьуш а ву, вообще дукха жима волуш дуьйна да. Жима хӀуманах кхетавича, чӀогӀа дика хӀуманах кхеташ хьан волуш ву, суна ца хаьара хӀумаш. Дукха дика хӀинца кхетта вогӀуш а ву. ХӀей, шу зудчаш вай, шу гучу ца догӀу, и зудчаш, шу цу Кадыроварел опасный хӀумаш ма ю. Кадыроварел шаьш буй хууш нах бара засвеча. Тхуна юкъе а даьккхина шаьш дац бохуш дезаш. Шу ма ду уггар кхераминаш, уггар боьханаш, кхерам шух. Ши копейка бацара. Иштта и хӀума леладо цара. Так, йитар вай тузикаш, дӀадоьлхур вай дальше. Цундела кхин тузик, кхин оццал дийцча, да, дийцча кхин дийца хӀума яц. Кхин ца дуьйцур вай уьш. Аса сай гӀеххьачул оцу задде дагуш долу хьал сайн дойза дела, бохура и бортахь дерг. Ма дагуш ду хаьа хьуна. Ден деттар кругу Кадырова как комплимент. Да, ду, ден деттара церан уже проблема яц. А со дуьххьара со муха нисделар, дийца доладелча дийца ас. Микаил Мализаевна, цу хьайна йиттар, чу а баьккхина видео, иза запись е туда-сюда, цхьа ницкъ бира цаьрца цу. ТӀаккха цу хенахь Микаил чӀогӀа ӀегӀийнера цара. ЧГТРК Грозный волуш волу и шиъ веана волу шиъ. Цу шиммо Кадыровн зудаберашна боьха мел дерг олура боху. Цецваьлла вай кийча дац цу хӀуманна кхузахь дерг дийча тешар воцуш дуй, ша тӀе мара дӀа а кхеча, дӀа ца вахча, тешар воцуш хӀума ду. ӀегӀира цара Микаил Мализаев. ДӀавала, хьо чӀогӀа къонах саг ву, Микаил, хьо молодец ву. И, короче, начал и ЧГТРК верг. Кадыровн зудаберашна цецвелира ша боху Микаил. ДӀакхаьчча больницехь ву Микаил, цунна тӀаьхьа. Цецвелира ша боху, ванах, кхера муха дуьйцу? Хьан дуьйцуш а ву кхин цецваьлла. Он не может понять, кхета ца кхета Микаил. Со цу хенахь ойла йира-кх ас цу хӀуманна. Ша дуьйцуш дерг хӀума дан а дац, кхера дуьйцург ма доккха хӀума ду аьлла, цу Кадыровн царна аьлла, цецвелира ша боху дац. Церан иза трюк ю и. ХӀинца Тузики, Бутылкини охьахиъна вовшан цара тахана селхана дара, тахана гира-кх суна. Цхьа хабарш юьйцуш чохь. Ой, стопроцентный спектакль ю-кх, стопроцентно. ХӀинца суна угроза ю аьлла айдеш ду, и хӀинца чукхуьссуш, дайа гӀерташ ду, и дайа гӀерташ леладеш хӀумаш ду. Ладно. Мегар ду тӀаккха, дальше дӀадоьлху вай. Кхетарг хир бу, кхетарг хир бу, ца кхетарг кхетийр ву, олий, Кадыркинара. Так. Аслан, прекращай, он свою жизнь положил на алтарь свободы Ичкерии. Мила ву теша, а вуьйцург жизнь положить йина? Так, ас дӀалуьйшучун дукха ю ваша вай. Алена, я очень давно не говорил на английском, можно сказать, с университета, и поэтому не очень хорошо я говорю. Так, так, так. Так, вай хан дӀачекхъяьлла, цхьа сахьт ахь сан дӀадаьлла, шу кхин ас хьийзийр дац, вежарий, йижарий. Ас юха а боху шуна, соьгара цхьа даьллехь, суна къинтӀера довла. Ас хӀара лела а дийр дацара шуна, я хӀара леладан корматалла йолуш, я хӀара лууш, я леладан йиш йолуш дацара. Вай къам, вай хьолехь, вайна хуучун, бала болчун хууш ду-кх вайна, вай хьал муха ду вайгахь. Цундела бен дина дац, тӀаккха цхьа олас, тӀаккха мажжайца, тӀаккха чу юьйруш йолу цхьацца провокаторш ма вале. Ас провокаторша тӀаккха Расули селлой цхьа олу, цхьаннина вас я гӀерташ лелаш вац шуна. Со цхьанна лаайвала гӀерташ а вац шуна. Со цхьа хӀума а оьшуш вац шуна. Ас сайна ца оьшу шуна. Сайн дагӀарехь валаза висахь, гойтар ду. Со цхьа дарж дезаш, я цхьа Ӏедал дезаш, я цхьа цӀе езаш лелаш вац шуна. Со просто вай дайа ца дайийта, вай бакъонаш, вай байанчарех жоп дегӀийта. Вай бакъонаш хилийта, юха-юха оласи, цунна лелаш ву шуна, соьгара вас хила хӀума аьлла, массаьрга а къинтӀера довлар дуьйху ас. Иштта хӀума ду-кх, мегар ду, шуна Дела реза хуьйла хьовсарна, ладугӀарна, дакъалацарна. АллахӀ Дала сий дойла массеран а, нохчий, гӀалгӀайший, массеран а Дала сий дойла вай. Дала Ӏалашвойла Тебул Сомта, Дела реза хуьйла хьуна, ингуш хьаъ Ӏадика йойла массеран а. Алена Гончарук, вам тоже всего самого хорошего. Всё будет Ичкерия, кӀентий, шек дӀа ма довлалаш. Диканиг хир ду. Ассаламу Ӏалайкум, буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла массеран.